kencang rusak atap rumah warga dan masjid di Bontokio Pangkep, Pangkajene dan Kepulauan. DimensiTVnews.com. Bencana angin kencang di Kelurahan Bontokio Kecamatan Minasatene Kabupaten Pangkep Babinsa Bontokio Serdarisman saat dihubungi lewat telepon selulernya Rabu tanggal 4 Januari tahun 2023 mengatakan bahwa atap rumah warga dan atap masjid rusak akibat angin puting beliung di pagi hari. Dalam laporannya mengatakan bahwa pada hari Rabu tanggal 4 Januari tahun 2023 sekitar pukul 6 WITA di Jalan Marahari Timur Kelurahan Bontokio Kecamatan Minasatene, Kabupaten Pangkep terjadi bencana alam angin puting beliung mengakibatkan atap masjid rusak dan beberapa rumah rusak ruko ditimpah puting beliung saat kejadian di lokasi itu sedang turun hujan deras. Tidak ada korban jiwa. Pada hari Rabu tanggal 4 Januari tahun 2023 pukul 6 WITA, terjadi hujan deras yang disertai angin kencang mengakibatkan terjadi bencana angin puting beliung, yang mengakibatkan atap Masjid Baitul Quran, Rumah Quran Ar-Rahman, dan rumah ruko atap terbang dan menutupi sebagian jalan-jalan matahari. Saat ini Babinsa dan perwakilan dari staf kelurahan sudah mendata kerugian yang dialami oleh Masjid Baitul Quran, Rumah Quran Ar-Rahman. Babinsa Bontokio, Presdarisman juga menyampaikan kepada masyarakat di sekitar TKP agar tetap siaga bencana mengingat saat ini telah memasuki musim hujan, yang biasanya disertai dengan angin kencang. Waspada angin kencang, kita harap masyarakat bisa lebih waspada. Setelah kejadian warga langsung melakukan evakuasi. Atap yang menghalangi jalan kemudian dilakukan pembersihan, meskipun tidak ada korban jiwa, rumah masjid ruko mengalami kerusakan atapnya. Akibat atap Masjid Baitul Quran, Ar-Rahman, dan rumah ruko ditiup angin, yang mana terlihat dasar rangka atap yang terbuat dari besi tidaklah cukup kuat menahan terjangan angin pada hari Rabu tanggal 4 Januari tahun 2023 itu, sejumlah barang dan perabot masjid basah. Liputan, Muhammad Yopi, kontributor Pangkajene dan Kepulauan, Pangkep, mengabarkan untuk DimensiTVnews.com, inspirasi membangun daerah.